Eskúli, komin á Eurobasket, varstu með liðinu síðast? 2015, já. Já, þannig að þú ert sjóðar í hérna vídeoanum. Svona... Ég er sjóðar að vera inn í herbygg og gera ekki neitt. Já, já. Það er bara svona, svo tekið fram að þá sér þú hvað er það sem þú sér fyrir liðinu? Ég sé raun og veru bara megnið af vídeoanvinnslunni. Já. Þannig ég bara klipp allt niður í ræmur og matað á að upplýsingu. Já, já, mitt. Mikil vinna sem að fer í þetta? Já, til að vera tími allavega, sko. Hérna, eru langir dagar, við erum framöldið nótunni. Já, við deildum nú einu svona herbergi saman, ég man eftir þú veist. Það var í tímann, maður. Það var góði tímann. Nei, ég segi svona, en þú ert, já, þú ert að þessu lengi. Já, þetta er alveg, náttúrulega mjög samt bara eftir hvað við erum að fara yfir, en eins og núna allavega síðust tveir dagar, þetta er búið að vera. Já. Góðir 20 tíma dagar kannski, en það er svona misjaflega mikið og matið okkur pásurinn á milli. Þú er þetta Grikkland á morgun og svo bara kemur, já, hver stór þjóðuna fætur annar í körfubolta. Náttúrulega til mikið af efnið af þessum liðum, ertu bara með katalóginn frá síðasta árið eða hvað er verið að vinna með? Nei, við reynum nú yfirleitt að hafa þetta sem nýjasta leiki og náttúrulega þegar það kemur inn í mótið þá erum við náttúrulega bara að horfa þá leiki sem eru spilaðar á mótinu, sko. Já, sem er náttúrulega það liðið sem að... Já, hverju sinni, sko. Hérna, en eins og Grikki núna, þá kannski erum við að reyna að ná í sem nýjasta leiki og hafa þetta svona þessi mest aktu deit, en náttúrulega misjafn hvað aðgengi maður hefur að leikjum. Missa þeir Jánes að þetta kumbó út úr sínum hóp, breytir það ekki svona hvernig skoðu leik? Að sjálfsir. Er það ekki risistó faktor í? Hérna, jú, auðvitað breytir það að helling bara fyrir Grikkina að missa að freak út. En, það setur ekki svolítið mikið X í jöfnina ykkur kannski? Hvað eru þeir að fara að gera á morgun? Jú, það er alltaf breytir leiknum þeirra, þannig að fókusinn alltaf færist bara yfir á aðra og kannski fleiri menn. En hérna, breytir því ekki, það er hellingur að gríðarlega góðum körfuboltamönnum að það. Að fókusinn hefði kannski ekkit verið minni á öðrum, en hann kannski bara færist á fleiri. Ég skilji. Hvernig myndir möguleika leiksins á morgun? Svona bara? Það er bara allt hægt þegar vilinu fyrir hendi. Við vona að íslenska geðvikinn flytji í fjöld bara. Hvað heldur þú að fá marga tíma í svefni nótt? Svona alveg að lokum? Ég er bara örugglega nóg í nótt, ég veist að við séum komnir langt með þetta. Þannig að hérna, ég fæ örugglega góða nótt í nótt. Frábært, takk fyrir að gangi vel. Takk.